USA president Donald Trump avaldas täna lõpuks oma kavalat plaani väidetavalt Ameerika vägede Euroopast väljaviimiseks. Kui mõned Euroopas paanitsevad selle teema pärast, siis teised nägid selles hoopis võimalust. USA Euroopa liitlased prognoosivad pärast Trumpi otsust väed Saksamaalt välja viia uut. President Trumpi otsust Ameerika vägede kohta Euroopas. Võimalike stsenaariumide hulgas on sõjalise kontingendi vähendamine Itaalias ja Hispaanias. Kuid Poolas teatati ootuspäraselt, et nad on valmis vastu võtma need USA väed, mis nendest riikidest lahkuvad. Ja Trump teatas, et ta tervitab sellist ideed. See on see, millest me teiega juba kunagi rääkisime. Samal ajal survestab Trump Euroopat taas tollimaksude teemaga ja tõstatas uuesti Gröönimaa hõivamise teema, mis näis olevat juba tagaplaanile jäänud. Minu nimi on Aleksei Vitši, arutame seda teemat koos. Aga enne kui alustame, palun tellige see kanal, pange videole like ja ärge unustage jätta oma kommentaari selle video alla. See aitab väga palju kaasa sisu levikule YouTube'is ja olen teile selle eest tänulik. Ja tellige minu Telegrami kanal Pitchi uudised, link sellele on selle video kirjelduses. Niisiis, USA Euroopa liitlased prognoosivad Bloombergi andmetel uut president Donald Trumpi otsust Ameerika vägede kohta Euroopas. Võimalike stsenaariumide hulgas on kontingentide vähendamine Itaalias ja Hispaanias. Väljaande allikate andmetel ootavad NATO riigid Ameerika sõjalise kohaloleku edasist ümberhindamist pärast Trumpi otsust viia Saksamaalt välja 5000 sõdurit. Lisaks võib Trumpi administratsioon loobuda plaanist, mis kiideti heaks juba Joe Bideni presidendi ajal, paigutada Saksamaale kaugmaaraketid. Речь идет о размещении ракет Hawk, mis on suunatud Moskva poole, millest Joe Biden teatas 2024 aastal tehtud otsuses, ajal mil Vladimir Putin viis taktikalised tuumaraketid Valgevenesse. Ja Bloombergi andmetel arutatakse NATOs ka teisi võimalikke stsenaariume. Eelteige USA osaluse vähendamine sõjalistes õppustes Euroopas ja osa vägede ümberpaigutamine riikidest, mida Washington peab vähem lojaalseteks, liitlaste juurde, kes on praegusele presidendi administratsioonile lähemal. Ja just siin hakkabki kõik kõige huvitavam pihta. Ja kui olete juba ammu selle YouTube'i kanali tellija, siis teate juba USA plaani varjatud osa vägede ümberpaigutamisest Euroopa sees. Ja juba nädal või 2 tagasi rääkisin ma sellest, et uudised Trumpi vägede väljaviimises Saksamaalt ei tohiks meis paanikat tekitada. Vastupidi, see on väga hea samm, sest Saksamaalt viiakse need väed üle idatiivale. Nende riikide seas, mis võivad saada täiendavat Ameerika kohalolekut, nimetatakse Poolat. Varssavi on juba korduvalt teatanud valmisolekust võtta vastu rohkem USA sõdureid ja isegi tuumarelvi. Pentagon keeldub praegu selle teavet Bloombergile kommenteerimast ning Valge Maja suunas ajakirjanikud USA välisministri Mark Rubio avalduste juurde. Ja Mark Rubio ütles pärast Itaalia visiiti järgmist. Kui üks peamisi põhjuseid, miks USA on NATOs, on Euroopas paiknevad väed, mida me saaksime vajadusel mujale suunata, aga nüüd see enam nii ei ole. Vähemalt mõne NATO liikme puhul on see probleem ja seda tuleb käsitleda. Praegu asub Euroopas umbes 85 000 Ameerika sõjaväelast. Ja hoolimata liitlaste muredest arvavad mõned NATO diplomaadid, et Trumpi võimalused vägede ulatuslikuks vähendamiseks võivad olla piiratud. USA kongressi ja Washingtoni strateegiliste huvidega Euroopas. Asi on selles, et kongress võttis eelmise aasta lõpus vastu seaduse ja Trump kirjutas sellele alla. Mis ütleb, et mitte keegi Ameerika Ühendriikides, kaasa arvatud president, ei tohi vähendada USA vägede arvu Euroopas alla 76 000 sõduri. Nii et maksimum, millega Trump saab arvestada, on 9000 sõdurit. Aga nagu selgus, ei lähe 5000 USA sõdurit Saksamaal tagasi koju Ameerikasse. Ei. Poola teatas valmisolekust vastu võtta täiendavaid Ameerika vägesid pärast seda, kui USA president ei välistanud nende võimalikku ümberpaigutamist Saksamaalt. Poola kaitseminister Vladislav Kozinjak-Kamush teatas, et Varssavi on valmis tugevdama NATO idatiiba täiendava Ameerika sõjalise kohaloleku arvelt. Ministri sõnul jääb Poola ja USA liitriigi julgeoleku nurgakiviks. Ja siin on üks tähelepanuväärne asjaolu. Poola poole avaldus kõlas vaid mõni tund pärast Donald Trumpi esinemist Valge Maja ees.
Ameerika president, vastates ajakirjanike küsimustele, ei välistanud USA vägede ümberpaigutamist Poolasse või nagu ta ütles, teistesse NATO idatiiva riikidesse. Ja nüüd tuletan ma meelde, et me oleme seda teemat juba arutanud siin YouTube'i kanalil. Ma rääkisin, et idee seisneb selles, et viia Ameerika väed Lääne-Euroopa riikidest välja ja paigutada need Ida-Euroopa riikidesse. Sest kuidas ka ei oleks, just Ida-Euroopa riigid ehk retooriliselt toetasid Trumpi tema sõjas Lähis-Idas. Meie jaoks on see suurepärane uudis, sest Ameerika väed idatiival satuvad siiski sõjaga Venemaa lähedale. Samuti avaldas Donald Trump positiivset arvamust Poola presidendi Karol Nawrocki kohta, keda tema administratsioon varem toetas. Tsitaat. Mul on Poolaga suurepärased suhted, mul on suurepärased suhted presidendiga, ma toetasin teda ja ta võitis. Ta on suurepärane võitleja, ta on suurepärane inimene, mulle ta väga meeldib. Nii et see on võimalik, pean silmas vägede ümberpaigutamist. Praegu on Poolas umbes 10 000 Ameerika sõjaväelast. Ja Vene Föderatsiooni sõjataustal Ukraina vastu ning Venemaa sõjalise kohaloleku tugevnemisel Valgevenes suurendab Varssavi aktiivsed kaitsekulutusi. Seetõttu viiaksegi USA väed just Poola. Seetõttu saab see probleemiks ainult Lääne-Euroopa liitlastele, kuid idatiiva jaoks on see isegi parem. USA armee saab olema Venemaale lähemal, kes ohustab Euroopat sõjaga. Siiski jätkab Trump ise muidugi oma agressiivset käitumist Euroopa suhtes. Louisiana kuberner ja ühtlasi Donald Trumpi eriesindaja Gröönimaa küsimustes teeb esimest korda visiidi Taani saarele. Seetõttu on Gröönimaa okupeerimise teema taas päevakorras. Visiiti oodatakse mai lõpus ning Landry plaanib külastada Future Greenlandi ärikonverentsi pealinnas Nuukis, et proovida veenda kohalikku äriringkonda loomulikult täielikult pöörduma Ameerika Ühendriikide poole. See tähendab, et nad otsustasid, teate küll, tegeleda sellise majandusliku ekspansiooniga. Samal ajal tuletan meelde, et selle aasta alguses teatas Trump tollide kehtestamisest 8 Euroopa riigi vastu, et saavutada USA kontroll Gröönimaa üle. Kuid pärast maailmaturugude kokkuvarisemist loobus Trump sellest ähvardusest kiiresti, kuid nüüd on ta selle juurde tagasi pöördunud. Mida see tähendab? Eelmisel päeval andis USA president Donald Trump Euroopa Liidule aega kuni 4. juulini, et ratifitseerida kahepoolne kaubandusleping, ähvardades muidu oluliselt tõsta tollimakse. Aga kogu probleem seisneb selles, et Ameerika Ühendriikides tunnistatakse Trumpi tollimaksude otsuseid kohtutes üksteise järel ebaseaduslikuks. Kaubanduslepingu ratifitseerimine Euroopa pealinnades on aga sattunud suure kahtluse alla, sest see allkirjastati eelnevalt Ursula von der Leyeni ja Trumpi vahel. Nüüd aga ütleb iga riigi valitsus, et see leping neile eriti ei sobi. Seetõttu tasub siin kindlasti silma peal hoida. Siia panen 3 punkti ja ütlen kohe ka selle YouTube'i kanali ukrainakeelsele publikule, et mul on nüüd uus YouTube'i kanal, kus igal õhtul ilmuvad päeva kokkuvõtted ainult ukraina keeles ja keskendutakse Ukraina teemadele. Seega, kui eelistate siiski uudiseid rohkem ukraina keeles kuulata, jätan selle video kirjeldusse lingi uuele YouTube'i kanalile Oleksii Petši Pitsumki. Tellige ja toetage uut YouTube'i kanalit, lisaks kirjutage oma kommentaarid, tellige kanal, vajutage kellukesele ja ärge unustage panna laiki. Ja kui soovite toetada selle YouTube'i kanali tööd, saate seda teha ükskõik millise annetusega selle video kirjelduses olevate linkide ja rekvisiitide kaudu või teie ekraanil oleva QR koodi abil. Sellega on kõik, hoolitsege enda eest, kõike head!